Liuhusi konferénsia imprensa kinta semana ne'e iha Kampung Baru Comoro, Klíbio Estudante Waioli Oan husu ba Autoridade Munisípiu Baucau koordena ho Governu Sentrál, liuliu Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade, hodi solusiona lalais disputa rai entre komunidade suku Waioli no Wailaha. Portavós Moujinho Waikia Junior hateten, ho disputa rai ne'e kria grupu organizadu balun hamutuk destroi tiha ponte ne'ebé liga suku Waioli ba postu Wainilale no kapitál munisípiu. Aleinde estraga infraestrutura, grupu organizadu sira-ne'e mós pasa revista ba estudante no komunidade ne'ebé atu ba vila. No grupu organizadu ne'e sunu mós komunidade sira-nia uma agríkola ka uma ne'ebé halo iha to'os laran. Husu ba Autoridade Munisípiu Baucau atu koordena ho Governu Sentrál, espesifikamente Sekretáriu Estadu Terras no Propriedades, atu sosializa rejime jurídiku bens imóveis ba komunidade sira ne'ebé envolve iha problema hadau malu rai. Husu ba Autoridade Postu Administrativu Wainilale atu koordena ho Konsellu do Suku hodi organiza komunidade atu solusiona problema hadau malu rai entre suku Wailaha no Waioli. Husu ba Autoridade Seguransa, Polísia Eskuadra Postu Administrativu Wainilale atu uza nia kompeténsia hodi kaptura indivíduu iha grupu organizadu ne'ebé estraga infraestrutura públika ou ponte ne'ebé liga estrada husi suku ba postu no postu ba suku, hodi fasilita komunidade nia movimentasaun husi suku ba postu no husi postu ba suku. Husu ba Autoridade Munisipál atu orienta Diresaun Obras Públikas Munisípiu hodi rekonstrui urjentemente ponte ne'ebé destrui husi ema irresponsabilidade, atu nune'e fasilita komunidade nia movimentasaun no asesu merkadu. Paulino Ximenes nu'udar komunidade husi suku Waioli haktuir disputa ne'e rasik hahú akontese iha tinan 2004, no lia-na'in hamutuk ho komunidade suku ne'e iha ona akordu atu labele halo konstrusaun uma no halo to'os. 2004, husi parte relevante, hanesan Autoridade Munisipál Baucau mós hatene, husi Autoridade Postu Wainilale mós hatene, maibé sira nunka solusiona kona-ba rai ne'ebé mak disputa hela iha entre suku Wailaha ho suku Waioli ninian. I to'o hetan konflitu, hodi sira halo sobu ponte ne'ebé maka husi Wainilale ba Waioli, no Waioli ba Wainilale. I no mós sira mós sunu komunidade sira-nia uma, ne'ebé maka komunidade sira baibain utiliza ba agríkola ninian, agrikultór ninian. I no mós grupu organizadu ne'e mós kontinua nafatin tuda komunidade sira husi suku Waioli ninian, ne'ebé maka hela iha postu Wainilale, sira nafatin tuda no halo pasa revista ba komunidade sira ne'ebé maka baibain viajen ba Wainilale, no mós husi Wainilale ba Waioli. Husi ida-ne'e mós, sira fó nafatin ameasa ba komunidade sira husi suku Waioli, tanba iha parte seguransa nia oin mós sira ko'alia katak sira anti maka sa'e. Maibé parte seguransa nunka mais asegura situasaun hirak ne'e. Klibur estudante ne'e mós husu autoridade seguransa atu identifika lalais grupu organizadu ne'e, hodi prosesu tuir dalan legál, tanba impede ona direitu sidadaun nian, hodi halo movimentu husi suku ba postu, no mós estraga infraestrutura públiku ne'ebé liga husi suku ba postu. Carlinhos dos Santos, Jacinto Fuca, GMN.